Ndabaye mwiriwe bakunzi ba Inamden TV, bivanye naho umwe wese aherereye. Twebwe no munsi rero tukaba twaje muri komine Buganda muri zone Nyamitanga. Uyu munsi niho tuba twiziye. Uyu munsi rero tukaba twaje kugira tuyage n'abanyempano bafise impano zitandukanye, impano zo kuririmba, impano zo gukina ivyese, na cane cane benshi bitanga amakomedi canke amafilme n'ibindi n'ibindi. Twari twahuje rero abasanzwe babikina babiri. Kuri microphone rero nkuko vyamani Eric Manirambona alias Mapata Mapatanisho. Tugomba rero dutangura ikiganiro cacu na cane cane abafise impano zitandukanye bashikirize akababakiye canke bavuga akari ku mutima. Twidondore, duhere ibubafu. Yego, murakoze. Izina ryanje nitwa Niyo Nkuru Emerine, nkaba ntuye mu gisagara cya Nyamitanga. Iburyo bwanjye naho hari undi musore yifashe nka patiri, nibaze mu kanya mbona ariko amunyamwenye, sinzi akazina kiwe ko yo kwidondora abantu kugira bamwumve. Nanje banyita Nduwayo Reverie, ku mazina ya komedi bakaba banyita Pasiteri Kimanuka, umugabo yisumira akajya imifubwa. Yego. Nuko rero ngira mwamvise bo turi kumwe na Emerine na Pasteur Kimanuka, umugabo atangura ajya imipfube, nimba ajya imipfube je ne sais pas, sinzi. Bakuzi ba Mujani TV, twarabwiye yuko ata kintu na kimwe tutazokora kugira tutere tuja imbere ibikorwa na cane cane ku baririmbyi. Uyu munsi rero mwebwe mudufitiye filime nshasha muriko murakora canke comedy nshasha. Comedy nshasha muriko murakora yitwa gute? Ninde yayanditse? Komedi nshasha turiko turakora niyo ubu mugabo ajya agumba umugore wiwe, tuvuga ko ari nk'imiryano mu miryango, kububakanye. Ninde yazanye ico ciyumviro? Nije nakizanye, yego. Ninde yanditse iyo filime? Intumbero yayo n'ukuntu izokinwa, ninde yabizanye? Mo intumbero yayo yazanye uwo mugenzanje, nanje maze nanje mbumwanditse, hama tora uburyo izorangira, uburyo mu muryango bizogenda bigenda, hama tukaba n'impanuro tuzokura mu muryango natwe hanze tuhereza abandi bagendereko. Wavuze ngo witwa Pasiteri Kimanuka? Kimanuka, umugabo yisumira akajya imifubwa. None igihe iyo uri kurandika, intambamyi uhura nazo mu kwandika filime canke mu kwandika komedi, canke ntiwandika? Jewe iyo ndiko ndandika komedi mbanza kuja ahantu nkiyumvira, nkaraba n'ababanyi uburyo babayeho, maze kubona uburyo babayeho ntegeza kugira nanje niga kimwe kimwe ariko bariko barapfa, nkahita ndacandika ahantu, hama maze nkabishira mu ikaye, nkaza ndavyiga ko nanje buke buke, nkatiba nkabihereza nanje abo dukorana umwuga. Musanzwe muri bangahe? Turi hafi abantu 10. None wewe ico ciyumviro urakizanye? Yego. Uravuga ati reka ndagishire mu bandi. Mu kuciyumvira waciyumvira ifatiye kuki? Jewe kuciyumvira nuko aho ntuye ngenda ndabona ibintu bitandukanye kububakanye mu ngo n'imiryango, ndabona ibintu byinshi. Ngaho hari ukuntu none warubatse? Oya, sinubatse, ariko aho ntuye ndabona, urazi ijisho rirona kure. Ndabona ingene abantu bubu bubakanye ni hatari, ni hatari kabisa. Hatari gute? Kubera mbona umenga je ndiko ndagerageza kuraba, mbona umenga mu rugo umugore n'umugabo usanga ko bapfa utuntu twishi, urugo rukabomoka, ugasanga uwo mugore agiye ku wundi mugabo, ugasanga uwo mugabo azanye uwundi mugore, nyambara abana bafitaniye batangura kwangara baba mayibobo, usanga ari ibintu bibabaje cyane. None wewe ko utarubaka uzorora bivuye? Jewe nukuri sa n'uburiko arabivamwo bukebuke, ariko ndazi nzovyiyumvira, bizoza bukebuke. Bakunzi ba Mujani TV, murumva filime nshasha bariko baradukorera harimo na comedy. Mugabo muri ico gihe nyene uyu mwigeme Merine yatubwiye ko asanzwe ari umuririmbyi. Umaze gukora indirimbo zingahe? Ni kihe gikorwa gishasha muri izo ndirimbo uriko urakora à part ya filime canke comedy? Jewe muri make indirimbo maze gukora indirimbo 28, alibumu zibiri, harengako indirimbo zine. Mwizo 28 harimo zibiri mperuka gusohora vuba, shaka gukora clip yazo. Birakorohera ko usanzwe uri n'umukobwa? Buke buke biranyorohera, buke buke. None ni bande bagufata mu mugongo kugira ibikorwa vyawe bibandanye? Mu ndirimbo 24, albumu zibiri, si ikintu co guta mu ndasa nk'abantu dusanzwe bimwe bimwe tubizi. Indirimbo usanga zizimbye, clip video yo n'akandi kantu. Ni bande basanzwe bagufata mu mugongo? Oya, jewe muri make muri buke buke ndakora uko nshoboye, hama mbonye ngiye kunanirwa. Ndikora ku bagenzi bakamfasha. None birakorohera gufatanya filime, ugafatanya komedi, ugafatanya no kuririmba, bikakorohera? Gusa ntibinyorohera. Indirimbo ndagenda nko mu bagenzi dusenga hamwe, abakiriso nyene batandukanye basenga mu madini atandukanye, bashimye igikorwa cy'iwanje baramfasha buke buke, hama nkakora ibyo ashoboye. Hama filime nazo, abo dufadikanije kuzikina, turiko turiguruna n'ukuntu tuzobikora, ndazi bizoshoboka. Bizogenda neza. Ega ariko utwiyumvire ko yogira icyo adufashije kugira bishoboke. Nuko Pasiteri Kimanuka, Yes. wewe akazi kewe nako gukina filime gusa? Naho gukina. Uri pasiteri gusa? Yego. Mugabo abapasiteri usanga bafise inda nini, mugabo nawe? Oya, natwe kubera kunavuga ngo ni umugabo yisumira akajya imifubwa, mu gihe inda iza kubyimba ibyimba uri kujya imisosi imbere yo None imifubwa ni kuvuga iki? Ni indya zidahiye. Imipfube zapfubye. Ego, mu gihe rero utegereza kugira yamburujwe ni uko uri gufungura neza. Uri gufungura nabi, inda ntabwo ishobora kuduga. Niyo mpamvu nahise kwihitamwo kwiyita umugabo ajya imifubwa. Nzogumana inzara. Ego. Nuko filime mwarahejeje kuyandika? Ndibaza. Muba mwarahejeje no gutegura kugira vuba mutwereke igikorwa gishasha? Ego, ndazi nko mwinga nka 2 kizoba camaze kuja ku mugaragaro, ego. Intambamyi uriko urahura nazo ni zihe? Bo, intambamyi ndiko ndahura nazo ni uko ababanyi uza wumva harimwo nabo tugendana ujya n'umwanya uri kurata, kandi uwo mwanya uri kuratakaza uzobona nugera imbere nawe hageze aho urugo rwawe rukomera, ucitangwa guparapara ibyo watakaje mu mwanya, yego. Ku bwawe bariko baraguca intege? Nanjye ndiko ndabiraba, kubera nanjye mfise umurimo wanje kandi atawawuntumye. Nubwo bogerageza kose, ego, barazinca, mugambandanya nshiramwo inguvu, kuko sinzi uwawuntumye, nije nawitumye, ego. Hari abantu bafata akazi ka filime canke komedi katari akazi. Yego. Ku bwawe ugafata nk'iki? Je ndagafata nk'akazi, nk'umwuga wo mu maraso yiwanje. Wabitanguye ryari? Mbo, ndabitanguye haraciye nk'amezi nk'5. Wacari mushasha? Ego, kuko tukibitangura nabonye yuko mu muryango ibibazo guma ari ibibazo. Hariyo uwo mwe mumaze gusohora basi? Ego, twarakinanye ndi umupapa n'uwo Emerine. Kuba mfise umudamu akaca agenda gukina n'abandi bana kandi nawe yubatse, nshitse mu rugo nkamubwira ati uko niko bitwara mu muryango, akaca ambwira ngo ntabwo yaje ku mugabo, ngo nuko yari akuze, ngo ntabwo yaje kuba umukozi. Nicyo cyatumye nanje mbandanya ku uwo mugambi, maze kubona ko n'ababanyi bose hariho bishikira. None kubera iki mwibaza ku bantu b'abamama gusa canke abapapa, kugwaruka nabo? Sawa, kugwaruka no kuba mama no ku bagabo hose turajayo, kuko hariho bavuga ati hari igihe ingeso itazanana ku mugabo cyangwa ku mugore, izanana kuri bose. Iyo turi kugwaruka turashobora kubona ati ingeso naka yinjiyemwo siyo, tugerageza kuyishyira mu gikino kizokebura bose. Ingeso yinjiranye ku bamama dushyira mu gikino kizokebura bose. Nk'ubu unye n'uwo bari karanyumviriza amaze kumva ngo umugabo yisumira akajya imifubwa, ni uko yananiwe n'urugo, ategereza kurya ibidahiye. Ego, aca abyumva, kuko n'abagabo bose baba bariko baranyumva aca bavuga ati arisumira kandi yategereza guhereza umugore agasuma. Canke arasuma ariko ntabijya? Ndasuma. Bikajya abandi. Nkemera nkarya imifubwa, vyiza bijya abo Bijya abandi. Bijya b'impande. Abandi bahabara. Ego, nuko. Nuko bakunzi ba Ina Mujani TV, iyi gikorwa cacu ngira murumva aho kigeze. Ikiganiro cacu ingene kiriko kiragera, gisa nkuko kigera ku musozo. Ngira murumva tusigura ibitari bike. Hari abacirana intege, niko kenshi bimeze mu buzima. Mu buzima yo muriko murakora igikorwa, kenshi hari ababishima n'ababigaya. Mugabo rero hajya babigayira, niho namwe mukorera, niho namwe mwotera muja imbere, kuko n'abaririmbyi, hari abaririmbyi usanga bacika inkokora. None si uko? Ego. Bakubwira ati naho uririmba naho uzokwigenza. Atahubwo nyimba wabuze icyo ukora. Mugabo uramaze kubona ku nguko? Asha, je ndiko ndabona buke buke, naho atacyo ndaronka, ariko ku Mana ni byinshi biri. None wewe nawe ubifata nk'akazi cyangwa ubifata kugira wiryohere gusa? Jewe n'ukuri si kwiryohera, n'umwuga, ni nk'umwuga, hakabamo no gukorera Imana. No, akajambo akahe wosaba abayifata nk'uko umenga si akazi, babagaya bakagira gute? Akajambo akahe n'ivyo uca usaba Ina Mujani TV yokora? Nagomba mpanura abantu nyene babona umuntu ari mu gikorwa runaka akamucishamo ijisho, akamusuzugura, kuko naka kirya kintu aba yahisemwo, aba yabonye ko ariko kazoza kiwe. Kuko kazoza k'umuntu ntabwo nakayosha amenya kazoza kiwanje, kazoza kanje n'Imana ikazi. Ikazi, yego. Kubera je ubuzima bw'iwanje Imana yarabuteguye, sindabona, ariko imbere ndazi ni heza. Igikorwa gishasha tucitege ryari? Igikorwa gishasha, jewe ndazi mu ndwi 2 nzoba nsohoye indirimbo 2, clip yazo. Clip yazo zoba zimaze gusohoka? Yego. Tubwire abakunzi ba Inamujani TV n'abandi bose bari hariya, mu ndwi 2 tuzo tumaze kubona clip video yande ya Emeline, nuko no? Nivyo. Icyo usaba rero Inamujani TV nayo? Icyo nosaba Inama Ujyana TV ni uko ikomeze kutuba hafi twebwe abaririmbyi, kuko hari igihe twifuza gutanga ibiganiro tukabura iyo tubitangira, ariko Inama Ujyana TV iratuba hafi cyane. Nasanze ari TV ikundana, ikunda bose, idacaguye. Na cyane cyane. Nagomba rero ndayisaba ikomeze ishishikara, ahubwo itugendera, igendera n'abandi baririmbyi bataramenya Inama Ujyana TV ahantu ituye ikorera. Okay. Nuko bakunzi ba Inamujani TV, mu minsi mikenya, mu ndwi 2 gusa, tuzoba duhejeje kubona clip video. Bakunzi ba Inamujani TV, mugume hajya nyene muze muraraba ibikorwa byacu ingene biragenda. Nawe mu minsi 2 canke 3 canke 4 twitwe igikorwa gishasha ryari? Bo nanje nko mwiyinga 2 ziburamo nk'iminsi 2 mpashaka kwitega comedy shasha ije, ndazi izokora kuri bose kuko ibitungwa turageramiwe, ego. Ni kuvuga impene, ingurube, intama n'inkoko byose? Ego, tugiye kuraba kuko yaba impene, yaba ingurube, yaba inka, twese twarasubiye mu mazu. Mu kuribwa se? Oya, ubunye niho ritembera, ubunye izirikirwa mu nzu. Ushaka kuzoza urira mu nzu? Ego, neza cyane. Vuba rero mu ndwi 2 tuzoba twiteze. Mu ndwi 2 ndazi ko bizaba biri ku mugaragaro, ibyo turabyizeye. Akajambo woterera cyangwa ugasaba abafanzi? Mbo nanje nk'abafanzi baba bariko barankurikirana, ndifuza ko mwotuba hagufi, kandi tukifuza ko TV Inamujandi yo tuba hagufi, kuko nubwo tugifise intege zike zike, mukaza madusondekera kugira natwe twegere haruguru, abandi baduca intege baguma babona ati ba bantu bariko baraduga, kandi twubasaba ko mwokomeza kuza murashika aho hose, abataramenyera n'abamaze kumenyera bakabona yuko bari ku kivi vy'ukuri. Hama nkasaba vraiment uwunyumviriza wese ku cifuzo canje, ndazi yuko ego yodufasha mu gihe bafise umutima w'urukundo, ego. Tugushimire cyane. Ego, muragize neza. Hanyuma nitwabakenera nibaza ko muzoza ata kibazo? Basha, nukuri n'ubunye muzotinda kubitubarira gusa. Eme, tugushimire cyane nawe. Yego, nawe murakoze. Hanyuma nitwagukenera nibaza ko atangorane? Basha, je ni mwake umwanya wose, asha nije niho umwanya. Bakunzi ba Inamujani TV, ikiganiro cacu cy'uyu munsi kirangiriye ngaha. Twarabwiye ko ataco tutazokora kugira twerekane abanyempano batandukanye, mushishikara kandi mushigikira abanyempano batandukanye na cacari mu ntara yacu ya Cibitoki. Naho ubutaho, ciao ciao.